Us'é si. E ta us'é di un forma masha interesante, at least un parti di dje ta obskuro, den obskuridat, bèrdat, pasobra nan tin obscurity by design, pero loke a sali afó si ta ku nan ta usa e data, nan ta scrape, nan ta schrape i i akumulá e data, i e data ku nan tin e ora ei ta usa ken bo ta, Di nan ta wak kosnan manera IP, unda bo ta, nan ta wak kiko bo ta like of no like, nan ta wak kiko bo ta wak of no wak, laga bisa bo wak un pelicula, un filmpje, un video, nan ta wak por ta si bo a rewind un ki parti, ki fragmento ta bo tin bo preferencia, anto tur e informacionnan aki ta wordo procesa door di un tool di inteligencia artificial, AI, y tambe algoritmonan, anto nan ta crea a base dje esey un cierto perfil di bo, un profil. Anto e profil aki nan ta bende ku hendenan ku ta hasi por ehèmpel propaganda via Facebook òf ku ta pensa ku por ta di un sierto forma nan ta por aserká bo pa i nan por influensiá bo di kumpra òf gasta sèn na un sierto forma. E tin balor komersial pa nan. Ki konseho señor Tidey tin pa ku e hendenan ku ta hasi uso di Facebook? Sí, pa e hendenan di Facebook mi lo bisa tòg pa Bo ta hopi, hopi mas konsiente ku aktualmente nos tur ta. I ami mes ta un usadó di Facebook i mi ta usa hopi toolsnan tambe riba riba mi computer i riba internet, hopi applications. Tin un par di kos ku ta hopi importante pa bo hasi. Wak pa bo tin un tremendo password. Pasobra si no, zo hendenan por drenta bo account sin ku bo sa, si bo sa ku si nan usa un tool ku bo por bo tin akseso na dje simpelmente awendia via internet, via brute force nan teme den un par di minuut nan por kibra un password fácil. Ke men wak pa bo tin por lo menos 12 karakter hopi kombiná den bo password, preferiblemente ta 16, pero 12 en todo kaso. Anto tambe wak en todo kaso pa bo ta hopi konsiente si bo kier of no di perde control riba un cierto informacion. Pasobra e momento cu bo pone riba Facebook, esey tambe e e Privacy Impact Assessment a saca afo, bo ta perde control di kico hendenan ta bay haci cu e informacion cu bo ta pone riba Facebook. Pues esaki ta un dje cosnan cu mi lo bisa, sea mas cauteloso y reserva bo mes di post tur cos y click tur cos cu bo tin e prome impulso di haci riba Facebook.